И малайкаша Далла Ӏибадат дар тӀехь, цу хӀуманца, цу хӀуманна кхоьллина ду уьш. Иза бен царна девзаш кхин хӀума дан а дац. Далла Ӏеса хилар бохург царна хӀун ду а ца хаьа. КӀадделла а, мало йина а, дицделла а, Далла Ӏеса долуш малайк цундела дан а дац. Я хилла а дац цкъа а, я хила йиш йолуш дац. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «لا يعصون الله ما أمرهم». АллахӀа шайга динчу омран Ӏеса хуьлуш а дац уьш, «ويفعلون ما يؤمرون», шайга омра диннарг кхочушдо цара. Цу малайкаш хьокъехь АллахӀа царна дина тоьшалла ду хӀара, церан хьал дуьйцуш. ТӀаккха кхунах кхидӀа билгал долу хьуна хьайн дахарехь хьуна мел хезна долу цу малайкаш хьокъехь долу цхьа дийцарш, цхьа ладогӀа а кхераме, ладогӀа а айхьа хьайх эхь хета дезаш долу цхьа боьха дийцарш цу малайкаш хьокъехь. Цхьана хьенехо Жабраил малайк гӀорти чуьра хьалаьцна охьатаӀийрий, цхьа хьенех малайк Дала шех даьккхирий, цхьа кхин малайк Далла Ӏеса делирий бохуш долу дийцарша Далла тӀекхуллуш, цу Делан малайкашна тӀекхуллуш боьха йоккха харцо хилар билгал долу хьуна хӀокху Делан аятехь. АллахӀ шена Ӏеса хуьлуш малайк дан а дац, ша омра диннарг кхочушдеш ду уьш боху. ТӀаккха цхьана наха хьоьга хьан а бохий, Жабраил малайк я кхин малайк билгал а деш, цхьацца малайкаш Далла Ӏеса девлла, Далла дуьхьал девлла бохуш дийцарш дуьйцу хьуна. ТӀаккха хаа ду-кх хьуна и Далла тӀекхуллуш харцо юй, Делан дош харц деш тӀекхуллуш харцо и хилар, Делан малайкаш бехдеш тӀекхуллуш харцо и хилар хаа ду-кх хьуна, иштта долу хӀума хьайна хаза ма-хезнехь. ТӀаккха иштта кху хьокъехь цхьа ца бевзаш цакхетам бу цхьаболчарна. Иза иблис, жин, иза хьалха малайк хилла бохург. Иза малайк хилла дац. Иза малайкашна юкъахь хилла ду Далла Ӏибадат деш. Цу малайкашца хилла иза. Цу малайкашца Далла Ӏибадат деш, цу ялсаман чохь, цу стигалахь дехаш хилла иза. Аццехьа тӀаьххьара Адаман сужуд де аьлча, и Далла Ӏеса даллалца цу малайкашца дехаш хилла иза, амма малайк хилла дац иза. Шен кепара кхоллар ду. Малайкаш ду шен кепара кхоллар. Жинаш, церан да иблис долуш, уьш а шен кепара кхоллар ду. Адамаш, уьш а шен кепара кхоллар ду. Оцу кхаанна хӀоранна а шен-шен кепара дахар ду, лелар ду, кхоллар ду, далар ду, кхидӀа мел дерриг а ду. Цхьа а цхьаннах тера а доцуш, хӀоранна а шен-шен кепара ду. Цундела хӀара жин а, хӀара иблис цу малайкашна юкъахь хилла, амма малайк хилла дац.